Kơkuh bơni abih bang met ayŏng nong wa tơlơi jĕ khăp hmư̆ eng. Anai hiăp tơlơi Jrai. Ơ met ayŏng nong wa tơlơi jĕ khăp hmư̆ eng. Hmư̆ gah kring Đăk Đoa dih. Gah tơlơi xã Ia Hơdang, huyện Đăk Đoa. Plơi Hlŭk, ñu hmâo hmâo tơlơi ră dah đĭ, mơdơ̆ng đĭ mơ̆ng tơlơi Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ñu phaih đĭ, tơm tơlơi truh kơ sang anŏ kơ ñu, wơ̆t hăng plơi pla kơ ñu, anŭn yơh ayŏng adơi ta hmâo lăng hmâo hmư̆ hăng plơi Hlŭk, anŭn yơh tơlơi hmâo tơlơi truh pap grap hăng tơm mơnit lĕ mơ̆ng sang anŏ ñu hmâo tơlơi rơngot hning, anŭn yơh gih krăp hmư̆ hŏ. Ai kâo anai, ƀu hĕ cà phê. Ngă ƀiă ôh ƀiă yơh, ñu laĭ khăn anai. Ƀiă ôh anai, ka hmâo tŏng yua get get mơ̆ ñu laĭ khăn anŭn, čăp ih ngă thâo tŏng mơ̆. Dơi ñu ƀai won. Jing kơ dơi anŭn ngă plơi pla, ih get. Jing kơ ñu hŏ, djŏp ngă plơi, pô sang mơ̆. Anŭn mơ̆ng anŭn kâo laĭ kơ ñu mơ̆ng ƀing chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Miệng nói nhưng mà trời nắng. Chỉ có cây ta mới mà mọc hơn. Miệng nói ngọt ngào, nhưng trời nắng có đá uống mà ngọt ngào hơn. Thực tế là không bao giờ mà có được. Kâo laĭ kơ ñu anŭn. Kâo pơblang kơ ană kâo dơ̆ng, kâo ră kơ gah khul ƀing jơnum dơ̆ng. Mơ̆ng ƀing ayŏng adơi ƀuh, ƀuh. Mơ̆ng ƀing ƀuh tơlơi, ƀuh ta ƀuh, ta ƀuh yơh. Ta hrăm kâo laĭ kơ ñu, ta hrăm. Yuan plư ngă Jrai anai ta, ta ƀu thâo ôh, khăn ôh, gơyut Yuan anai ăt đơi. Gơyut anai ăt đơi. Ôh, Yuan anai ăt đơi. Hmâo get ñu brơi, hmâo hŏt ñu brơi, hmâo ƀiă ñu brơi, hmâo ƀiă, hmâo ñăm, ôh, ñu brơi ñu. Ñu čang kơ kâo đơi, čang kâo đơi. Kâo ta ñu, kâo sang karaoke kơ ñu mô tô anai anai. Anai ñu ih ta cà phê ta anai ih. Ta anai dra, plang anai dra. Dra ta karaoke kơ mă čang. Ñu anai mô tô anai, ñu ƀuh, amĭ ama ñu tŏ pơčah anai. Amĭ ama ñu anai kơčŭ đơi, ñu ƀu kâo sang laĭ mô tô, kar kâo anai mô tô. Tơ mŭt mă kâo tŏ pơčah, tơ mŭt đuaĭ, ƀu hloh kâo, kir dơ̆ng jing tâo klâo. Jing ñu hil lịch sử anai, ñu theo dõi mơ̆ng ơi yă, ngă phŭn ôh, kĕt mă. Ƀing ñu pơdjai, truh pơ kâo anai tơ̆ng, ngă. Tui mơ̆ng ơi yă, ƀing dih dơ̆ng. Jing hĕ, ană kâo pơ anai dăm yơh, ñu ĕp ƀu ngă ƀu đuaĭ. Ană kâo pơčah ôh ngă ƀu đuaĭ. Ană kâo laĭ, dah ih ñŭm phê ih ngă, tui hăng gơyut kơyâo Yuan. Yuan čang ih, Yuan ih ƀing čơđai đôč. Ih hmâo teh hiam mơ̆n. Pô ih kŭm hiam mơ̆n kâo laĭ. Ñu su, jing mơ̆ng ƀing công an, ñu su kơ mơnuih kơčŭ. Ngă gơyut hăng ih. Tơ̆ng gra ñu, gra tui hăng ih, tơ̆ng nao pơ karaoke, mơ̆ kâo ih anai čô dra, ih anai čô dra, kâo čô dra. Ta ñŭm anai weh, dŏ karaoke, ta măt kơ biă, tơ̆ng. Ñu mă jrao, ñu klŏ, pơ lŏ ƀiă. Kĕt. Tui anŭn lĕ, ƀing ta lĕ. Kâo ta ñu ƀĭ, dŏ phŭn, dŏ phŭn ih, ayŏng ih, nah, ayŏng măt yơh, ta ayŏng klĕ ih, kâo kơ, kâo năp ta dŏ ih, ih mô tô. Ñu čang kơ ta djai pơsat. Hmâo mơ̆ tơlơi anŭn kâo, blang ih kơ ană kâo, kâo laĭ ih ka thâo, ih ka hrăp tơlơi, tơlơi ƀu, kâo ƀu ƀiă. Yua kơ lĕ, yua kơ bruă kơ ha Dega ta anai. Kâo tŏ hrŏm hăng mơnuih ƀing tơhan. Ƀu đuaĭ ñu ngă yơh, phŭn rô nin ñu ngă yơh. Truh kơ ta anai tơ̆ng ñu wai lăng tơ̆ng ñu ngă mục sư tơ̆ng. Kâo čŏt hăng ñu nao bruă ta anai. Kâo nao, nao, ñu ră ruai kâo. Mơ̆ pô ih phat kơ ană plơi pla, tơlơi soh anai, tơlơi soh dih, ih anăm ĕp ñu ôh. Dah ih ĕp čang kơ čut ñăm dring, đơ đơ anai. Ơi, tơ̆ng ta ih ôh. Dah ih ĕp tơ̆ng mơnuih anŭn tơ̆ng, čang kơ pah ih pap, pap ih prăk tơ̆ng. Ih jing ƀu hiam tơ̆ng pap. Tui hloi ñu mơ̆ tơ anŭn. Kâo tơlơi soh, tơlơi soh kơi anai, dah tơlơi soh, ta čem arăng, arăng čem ta mơ̆ tơ anŭn. Dah čim anŭn tơnah, dŏ jrai ană ta mơ̆ tơ anŭn. Ta giải quyết ƀu mơ̆ tơ anŭn. Ta ĕp kơ anai, đĭ kơ anai mơ̆ tơ anŭn. Ơi, tơ̆ng ƀu brơi ôh, ñu pơtô ƀơi tŭm tơlơi. Hăng anai hăng dih, ñu hmâo tơlơi đaŏ, ñu pơtô ƀơi, čang kơ ngă hiam bruă hiam ƀơi. Čang kơ ngă tui hăng ơi tơ̆ng ñu pơtô ƀơi. Gah pơnăp, gah pơkŏn, gah nŏ, gah yua anăm mĭn ôh. Mĭn tơlơi anŭn đôč, tơlơi čang ngă tui anŭn hiam. Ƀing ih ƀu hmâo tơlơi mĭn anŭn đôč. Yua ngă ta anai kar kaĭ anŭn. Amĭ ama ta nao pơčah arăng gah Yuan ñu hil ñu theo dõi nao. Ñu ƀuh ta tŏ tăm tơ̆ng. Hrơi anai ƀing grong tơ̆ng. Ta mă tơlơi đaŏ tơ̆ng. Jing anŭn mơ̆ ta ƀu thâo kơ ñu. Yuan anai hmâo tŭ kâo. Hmâo đơi, pô sah hmâo, pô huyện hmâo, pô dih hmâo. Yua bạn, ñu quay đơi. Đủ má tao, bạn bè từ đây, trên huyện, bạn bè không mà đều sợ ai hết. Đó. Tơdah kâo hmâo mơ̆n, yua kâo. Sao, ih tui kâo. Đó. Ơi, nao tui kâo, kâo ba ih nao pơ huyện dih, yua kâo. Kâo laĭ tui kơ ayŏng adơi, anŭn anŭn, kâo laĭ ang tui anŭn anŭn, yua dah kâo laĭ. Ba kâo laĭ ih anăm săm hŏ, kâo laĭ ñu săm. Ñu uah săm anai. Kâo laĭ, dah kâo uah săm anai, kâo laĭ, kâo yap đôč, kâo laĭ. Kâo yap. Dah săm anai, dah săm tui dah, kâo laĭ ñu. Dah yap. Pơtô ñu lu. Kâo pơtô ñu lu, tơdah săm, yua mơ̆n, pơtô, dah săm kar kơ. Tơlơi hơdip ta ƀuh ta arăng, ñu săm bình thường, bình thường, tui. Anai biă, anai biă, biă, dah, pơpă, dah. Ta săm ngă ang ta pô, ngă rup mum, rup hơget kŏn. Ta nao pơ plơi yang thâo kuĕ, thâo pha hơget ñu taih ta anai. Anŭn. Gah Bahnar ƀai nao phung dra nao, pap đơi. Dêh hiam, mơnuih hiam, hơget hiam. Ñu tŭ sum ao ƀu đơi anai, ƀuh anai săm. Săm ƀu, săm hơget, anai, anai. Jing hơnŭn ƀĭt yŏng tê. Ƀuh ñu hiăp ƀĭt dơ̆ng, ƀuh ñu hiăp dơ̆ng, anai, ƀu ak, ƀu ding, mă hĭ thŏng anai, koh anai, koh, koh anai, koh tơngan anai. Ƀuh. Mă, kâo ră ñu, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng plơi, gah tui pơ anai kâo anai. Tui pơ anai kâo anai tŏ plơi ñu. Anai jing hă. Mơ̆ng plơi arăng dơ̆ng nao thŭng plơi ñu anai. Tŏ, tăm ñu. Koh hĭ pơ sang dra. Ƀuh ta săm anai, ƀuh ta ang, ƀuh ta hơget. Anŭn yơh plơi, ta lĕ, nao ta plơi nao ta anai. Ta ang pơ plơi ta mă, ta ang pơ plơi yang čar yang, ta lĕ čar anai, ta lĕ sa huyện yang, yang tŏ. Ta ngăn, ta ngăn, ta ngă lă sang mĭ ma ta, ŏng tê ta sang mă. Ta nao pơ yang, yang tuah ta. Ƀu ang ôh dah, ta mă ƀu đaŏ. Hă ŏng tê ñu laĭ. Ƀu tŭ ta hluh, ta rơgơi. Ta laĭ, ta gah tui ta. Yŏk, ta mă gah lăng anai đơi. Brơi kơ ta anai. Ta ngă anai đơi. Kâo laĭ kơ ñu. Ta pô ta hiam, ta hmâo dêh, dah ta pơdrŏng lah, dah ta hơget, hơget, hơget mơ̆ tui, ƀing ta ñu brơi mơ̆ tui anăm mơnuih ta. Ta anăm hiăp ang ôh, ta anăm hiăp rŏk arăng ôh, ta čang ta hiăp ak, hiăp nanang ôh, ta hiăp bình thường. Dra kar kaĭ mơ̆n, ta hiăp ang hăng anai hăng adih, kơ ñu huĭ tơ̆ng. Ta ƀu tŏ ôh, ñu ƀu čang ôh, bah ñu đôč, arăng tơ̆ng tŏ ñu čang. Tơlơi ñu mĭn arăng phara lah, kâo laĭ ñu. Kâo laĭ kơ ană kâo, ană kâo ñu. Čang kơ hrăm lu biă, kâo laĭ, ih hăng kâo kar kaĭ mơ̆n. Kâo ƀu hmâo mơnuih yang klâo, kâo laĭ ñu prap ñai mơ̆ng Ơi Adai anŭn. Ta čang hrăm, kâo laĭ. Tŭ ih tha đĭ mơ̆ng tơlơi soh, kâo laĭ anŭn. Ih tŏ mơ̆ng mơi, mơ̆ng tơlơi soh mơ̆ng tơdai, mơ̆ng mơi, kâo ƀu čang, kâo laĭ, kâo hiăp laĭ. Mơ̆ng công an, mơ̆ng čar, ayŏng adơi, mơ̆ng ih dih kâo laĭ, ih mơ̆ng ih truh anai. Lĭ lĭ, mơ̆ng ih ƀuh yơh, mơi ih mă hrăm dih lŏ, 12. Hiư̆m pă, ñu yŏng prăk, pơ ƀing ƀan xã mơ̆ tui, prăk hơget, yua hơget. Tơdah mơi ih hơget hrăm truh tơ đại học sinh viên, là trung học mơ̆ tui, ƀu hmâo prăk, kâo laĭ. Ƀu hmâo prăk, ñu brơi ta. Lịch sử mơ̆ng anai mơ̆ yă ta mơ̆ng Prăng dih, mơ̆ng đĭ pơ čar Việt Nam ta. Ta tui Prăng, tui Prăng, tui Mi. Yuan laĭ khăn anai, anai lĕ tơ ƀuh yang ta. Bah ñu laĭ khăn huai, huai, ngŏn ta ngă hră kơ ñu, prăk lĕ pơ anai mơ̆n, ngă đồng yua, prăk lĕ pơ đŭn mơ̆n. Truh tơ 100 triệu mơ̆ tui, tới 100 triệu mơ̆ tui, cuối cùng là. Bằng không thầy. Lý lịch của bạn. Ta brơi lý lịch mơ̆n kơ ñu, ƀuh yang. Jing rơngiă lĕ. Prăk ta jing. Ƀơ̆ng đôč yơh. Ñu ƀơ̆ng đôč. Ñu hại ta, ñu meh ñu čem hại ta lĕ. Ƀơi cộng sản. Ƀu hmâo tơlơi mĭn, weh lah, mă mơnuih ta lah. Cộng sản Việt Nam, ƀơ̆ng pih, prăk ƀing Trung Quốc. Jing, Để đầu tư pla anai, để phá lŏn pla anai. Ngă công ty ñu anai dih. Mă pih lŏn ta anai, yơh. Ngă cao su cà phê ñu kĕt ñu ƀơ̆ng sa công ty, đang ngă thác, ya anai thác dih. Ñu mă thu hoạch lŏn ñu pla Trung Quốc, mă tăng cao su pla Trung Quốc, anai. Yua ta ñu mơ̆n prăk Trung Quốc, mă prăk Trung Quốc kơ ñu, mơ̆n ta lah. Ñu nao sua lŏn grê ta, nao ngă ƀing công ty cao su ñu, nao công ty, nao công ty dih, nao lu công ty, ñu mă prăk Trung Quốc kơ. Hiư̆m ñu thâo kla đu. Kơ ñu dŏ pơ Hà Nội dih, hmâo lŏn kơ ngă, hmâo nah kơ ngă, kĕt ñu kơ kla kơ Trung Quốc. Kơ Trung Quốc djai ñu lĕ. Anŭn ñu nao čiêm pơ ta, ta mơ̆n biă. Ta ră anai anai, plơi ta anŭn, plơi ta anai, tañ, ta grê ta. Tañ, mơ̆n dŭm. Tañ huĭ yang. Anŭn mơ̆ lăng, chế độ Đảng Cộng sản Việt Nam, chế độ độc ác. Chế độ ma quỷ. Chế độ ác, ác quỷ. Chế độ độc ác. Ta ƀuh yơh. Mi để hil kơ ñu mơ̆n, ñu čang kơ pơdrŏng ñu lơ Mi anai. Čang kơ thương mại Mỹ tại Việt Nam, tổ chức tại Việt Nam, čang kơ pơdrŏng đôč. Jing ñu hiăp soh kơ Mi anai, Mi thâo yơh. Jing kơ anai, ñu jao dih, ta mơ̆ng Việt Nam ta. Mi hil kơ ñu mơ̆n, Ukraina ƀuh yơh. Ñu hĕ kơ hla gru Việt Nam. Việt Nam. Yua Việt Nam djru Nga. Mi hil pơ ñu anai, čar pơkŏn dơ̆ng lu čar dơ̆ng hil pơ Việt Nam anai. Gah Ukraina mơ̆ng klâo, Mi hil pơ ñu anai. Mơ̆ng čar pơkŏn dơ̆ng hil pơ Việt Nam dơ̆ng dua ƀĕ. Ukraina dơ̆ng hil Việt Nam dơ̆ng klâo ƀĕ. Tŏ Việt Nam ñu dơ̆ng biểu tình nao ƀuh yơh, mơi ñu Trung Quốc. Gah Cộng hòa anai. Gah Cộng hòa anai. Ñu čang kơ plih. Yŏng, plơ̆ng yơh. Plơ̆ng. Yua, yŏng anai ñu tui Trung Quốc anŭn, laĭ ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam, chế độ độc ác ma quỷ. Ma quỷ anai. Ơ. Anŭn ta anai dơ̆ng, để čang kơ Klĕ ñu mơ̆n. Blah lĕ ñu ta mơ̆n. Anŭn ih ƀuh yơh. Tơlơi ta mơ̆ng đưm ta lĕ mơnah kah ka ta ƀĕ anŭn, tơlơi. Jing hă pơ anai tơ̆ng. Anai ƀu lah ñu lah. Čă Yuan ñu tŭ rin, jĕ kơ tơ̆ng ta tơ̆ng anih, ta pô, nŏng ta pô, tơlơi, klĕ klô, tơlơi lŏn nơ̆ng lĕ mơnah kah ka ta pô tơ̆ng, ta pô. Brơi ĕp, kâo jing pơnah pih anai, kâo pơnah, kâo bruă djŏp kơ sah. Nah, yơh, ñu ƀuh tin tức, tơlơi nah, yơh, tơlơi ba, tơlơi ƀuăn. Kâo pơnah pih, tŭ hmâo tơlơi tin tức, ba, kâo pơnah, djŏp kơ sang jơnum ta, djŏp kơ ană plơi, djŏp kơ sah, kâo pơnah pih, kâo bruă anŭn. Gah ƀing mơhia kâo ƀu thâo. Gah ƀing ñu kâo ƀu thâo. Gah ƀing plơi ñu tŏ tui gah ta anai. Tơlu, tui gah ta anai. Tŏ tui ñu đôč, ñu tŏ pơ Thái ñu đôč.